Halo sahabat Dawam Kebajikan, kembali lagi dengan saya Ardian Prabowo. Gimana nih kabar sahabat semua? Hari ini kita akan membahas topik yang sangat relevan, yaitu 6 jenis makanan yang sebaiknya dihindari saat sedang mengalami batuk. Kesehatan kita memang sangat dipengaruhi oleh apa yang kita makan, dan saat kita sedang batuk, pemilihan makanan dapat berperan besar dalam proses penyembuhan. Jadi sebelum kita mulai, jangan lupa untuk like, subscribe, dan tekan lonceng notifikasi agar tidak ketinggalan informasi seputar kesehatan di channel ini. Langsung saja kita bahas 6 makanan yang sebaiknya dihindari saat sedang batuk. Pertama, makanan yang digoreng, makanan hasil penggorengan, seperti gorengan, keripik, dan hidangan cepat saji, seringkali kaya akan minyak. Konsumsi berlebihan dapat menyebabkan ketidaknyamanan seperti tenggorokan gatal dan kering. Disarankan untuk mengonsumsi dengan bijak dan seimbang dalam pola makan sehat, serta memperhatikan asupan cairan untuk menjaga keseimbangan tubuh. Kedua, makanan pedas. Makanan pedas bisa mengiritasi tenggorokan dan memperburuk batuk, oleh karena itu, perlu berhati-hati dalam mengonsumsinya, terutama bagi yang rentan terhadap gangguan tenggorokan dan batuk. Ketiga, makanan manis. Makanan manis, seperti permen, coklat, dan kue, bisa meningkatkan produksi lendir, mempertebal dahak, dan mempersulit pengeluarannya. Penting untuk mengonsumsi dengan bijak untuk menjaga keseimbangan kesehatan pernapasan. Keempat, susu dan produk olahannya. Susu dan produk turunannya, seperti keju, yogurt, dan es krim, dapat meningkatkan produksi dahak. Bagi yang sensitif terhadap hal ini, sebaiknya membatasi konsumsinya atau memilih alternatif produk yang lebih cocok untuk kesehatan pernapasan. Kelima, makanan olahan. Makanan olahan seperti makanan kaleng, makanan beku, dan hidangan siap saji seringkali mengandung bahan tambahan seperti pengawet, perasa, dan pewarna. Keberadaan bahan-bahan ini dapat memperburuk gejala batuk, terutama bagi individu yang peka terhadap zat tertentu. Sebaiknya pilih opsi makanan yang lebih alami untuk mendukung kesehatan pernapasan. Keenam, makanan pemicu alergi. Hindari makanan pemicu alergi seperti makanan laut, kacang-kacangan, dan telur saat mengalami batuk, karena dapat memperburuk gejala alergi dan batuk. Konsultasikan dengan profesional kesehatan untuk manajemen alergi yang tepat. Semoga informasi ini bermanfaat untuk kita semua. Sahabat-sahabat setia, ingat ya, jika kamu memiliki masalah kesehatan atau keluhan tertentu, sebaiknya konsultasikan dengan dokter untuk mendapatkan saran yang tepat. Sampai jumpa di video berikutnya. Tetap jaga kesehatan dan kebahagiaan. Jangan lupa untuk memberikan dukungan dengan cara like, subscribe, dan tinggalkan komentar jika ada saran atau masukan untuk kami. Terima kasih.